إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, apartir zordi nou get bann dua, parmi bann dua ki leprofet Ibrahim alayhi salam finn fer, parski sa bann dua la, se parmi bann dua ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre zot dan Koran. San okenn dout, si Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre zot dan Koran, fodre li ena so linportans. Premie dua ki nou gete, dan soura 2, Souratul Baqarah, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki li teste Ibrahim alayhi salam dan ayat 126, kot li amenn li, li dir li, "وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن." E rapel kan Allah subhanahu wa ta'ala teste Ibrahim alayhi salam par bann komannman e linn akonplir tou. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "قال إني جاعلك للناس إماما." O Ibrahim, sertennman nou pou fer twa vinn kom enn imam pou bann dimoun. "قال ومن ذريتي," e depi mo desandan. "قال لا ينال عهدي الظالمين." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, mo pa pran okenn langazman anver bann zalim. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ordonn li pou li prepar Kaaba. Ayat 126, Ibrahim alayhi salam fer enn dua. "وإذ قال إبراهيم." E kan Ibrahim alayhi salam dir, "رب اجعل هذا بلدا آمنا." Kan Ibrahim alayhi salam dir, "O Allah, fer هذا بلدا آمنا." Si ou lir li rapidman la, ou trouv li, fer sa lavil la vinn enn lavil de pe. Nou net kit li, nou al dan soura 14, soura Ibrahim, ayat 35, kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "وإذ قال إبراهيم." E kan Ibrahim alayhi salam dir, "رب اجعل هذا البلد آمنا." Fer sa lavil la enn lavil de sekirite. Reget sa de dua la. Mem dimoun, preske mem mo, me selman enn alif lam sanz partou. Sa alif lam la, li sanz partou, kifer, ser frer? Parski alif lam, kan li vini dan enn mo, dan langaz arab, se li definir li. Dan Souratul Baqarah, Ibrahim alayhi salam, premie fwa li pe al Makka la. Li pa ankor ale. Donk, dua ki li fer, li dir, "رب اجعل هذا بلدا آمنا." Vwala sa lavil ki mo pe ale la, mo pa kone kouma li ete la. Fer li vinn enn plas de sekirite. Answit, "وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر." Li demann prosperite. Li demann lareisit. Li demann nouritir pou sa lavil ki li pa ankor konn zot la. Li pa ankor konn zot. Get Ibrahim alayhi salam. Li gagn lord pou al Makka, aster pou al fer, pou al dres Kaaba. "للطائفين والعاكفين والركع السجود." Pou bann ki pou fer tawaf, pou bann ki pou res i'tikaf, pou bann ki pou fer roukou, pou bann ki pou fer sijda. Donk, li fer dua pou sa plas ki li pe ale la, parski li pa ankor ale, li pa kone. Se pou sa ki li dir, "هذا بلدا آمنا." Fer sa lavil la, mo dir, fer enn lavil trankil, enn lavil de sekirite. Donn so bann abitan manze, bwar. Me selman kan linn fini konn lavil la, linn rantre, linn kotway bann personn ki kapav ti ena laba, li finn fini dres partou. De la, li dir, "رب اجعل هذا البلد آمنا." Vwala, fer sa lavil la, aster mo kone ki lavil la, lavil Makka. Me selman get ki li kontigne. Premie dua ki linn dir, "وارزق أهله." Donn nouritir so bann abitan. Me lor deziem la, li dir, "واجنبني وبني أن نعبد الأصنام." Protez mwa ek mo desandan pou nou pa ador idol. Premie, get Ibrahim alayhi salam so frayer, se kwa? Se kwa? Se ki pou pa tom dan ladorasion ot ki Allah. Deziem, ser frer, ser ser, Ibrahim alayhi salam pe montre nou enn kiksoz. Se kwa? Se kan dounia ouver, ladorasion Allah diminie pou sertin dimoun. O Allah, pa fer nou vinn koumsa alor. Sa ki li pe demande. Parski kan bannla inn gagn lavil, zot inn gagn zot manze, bwar, lavil la inn vinn enn plas trankil, de sekirite, e dimoun ena so manze bwar, li pou ena tandans elwagne avek Allah. Elwagne avek Allah, amenn ver enn dimoun adorasion ot ki Allah. Donk, sa parmi bann dua ki Ibrahim alayhis salam ti ena kom frayer pou so desandan. Se kwa? Se atansion ki demin dunya ouver pou zot, e enn parmi so bann desandan al ador ot ki Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn dua ki nou bizin kone, ser frer. Kan nou pe dir nou bizin kone, vedir nou res invok Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nou, pa fer nou zanfan, pa fer nou tizanfan, pa fer nou aryer tizanfan. Konbien zenerasion pou ena ziska zour Qiyama, pa fer personn parmi zot tom dan lot adorasion ot ki Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.